An aviel hervez an Yann. Eiz vet pennat. Jesus a vat a yeaz da venez an olivet, met da darz an deiz a dare e teuet an templ, hag an ol bobl a zirvede de gaout, hag eid en egwazez en em lakay da gelen. Neuze, ar skribet, hag ar farizianet, a zegas az dezan ur vaouez bet tapet o c'hober a vultriez. O vez an laket an ezi en e sav e kreiz an ol e lavarjon dezan. Mestr, ar vaouez ma a zo bet tapet war an tol o c'hober a vultriez. A neuze e lezen moizez en eus gourchemennet dim la beza ar mechet seurse. A te, petra lavarez. Komz ar rain e velse evide an prdoui, dezo da gaout pe adra de mal. Met Jesus o stoui en em lakas da skriva gant e vis war an douar. Evel ma talc'hein d'ober goulenn noutan e tigein nas, hag e respontas dezo. An ini a hanoc'h a zo dibech, da genta ar dat dollo outi ur men. Hag o soublan adarde e skrive war an douar. In a vad o klevout se, en em denas kuit, inni hag inni, ar de gossan da genta. Ma voe lezet e un an hag ar rouek en e save kreiz an dut. Jesus a zi gromaz neuze, hag a lavartas dezi. Maouez, pelech emein, den emet nen eus da gont anet. I a respondas, den ebet o tru. A Jesus da lavardout, meken nebet, nas kondaonit ket, met iviziken, chom e pehi. Adarde e komzas Jesus outo en ul lavardout, me eos klerigen ar bet, an ini am eul, ne valeo ket en da valigen, met sklerigen ar vuez en devo. Lavarout ar deaz ar farizianet deza. Te eo, a zouk testeni diwar da ben. Da desteni, neo ket douz ar gwir. Jesus a respontas. Evidon da rei testeni diwar ma fen, eo gwirion ma zesteni. Ar dak me a war a bellech ez on deuet, a da bellech ez an. Evidoc'h hui, nouz oc'h ket nag a bellech et an, na da bellech ez an. Hui a varn ervez ar c'horf. Men e varn an den ebet. A mar barnan eo gwirion ma barnedigez, ar hag nema on ket ma un an pen, ganin ema an inien eus ma c'haset. En ul lezen eo skrivet ez eo gwirion testeni daouzen. Me a zouk testeni diwar ma fen, hag ivez e touk testeni diwar ma fen an tad en eus ma c'haset. Lavarout ar raen eta deza, pelech emañ da dat. Respond ar reas Jesus, nan a vezit ket me, na ma zad. Mar an a vez fer a c'hanon, an a vez fer c'hivez ma zad. A c'hom zouse a lavardas Jesus en tazordi, en ur gelen en templ, a den ne grogaz enna, rag ne oa ket deuet c'hoaz e ur. Lavarout ar reaz a darde dezo, mon ar ran kuit, a ma c'hlask ar refot, hag en ou pechet e varfot, da lech ma zan me c'hui ne c'helit ket don. Ar iusevien a lavarde neuze, hag en em laza a raio, pe gwir e lavar da lech ma zan me c'hui ne c'helit ket don. Lavarout ar rai dezo, c'hui a zo eus traoñ, a me a zo eus krech. C'hui a zo eus ar bedma, a me non ket eus ar bedma. En lavarde em eus d'or e varfot en ou pechetou, rak mar ne gredit ket e zon me an ini o veza e varfot en ou pechetou. Hag in da c'houlenn outan, piv te. Da genta, a respontas Jesus, ar pez a lavarn d'or, kalz a draou am eus da lavardout a da varn diwar ou pen, met an inien eus ma c'haset a zo gwirdion hag ar pez am eus klevet digantan a lavarn d'ar bet. Ne gompren jon ket e komze dezo eus an tad, lavarout ar deaz eta Jesus, pa ou pez o ul savet mab an den, neuze e c'han a vez fod ezon me an ini o veza. An eran netra a c'hanon ma unan, met e komzan evel men neus ma zad desket din. Ganin ema an ini en neus ma c'haset. An en neus ket ma lezen ma unan pen, o veza mar an darch mad ar pez a blij deza. E pad ma lavare an traouse, kalz a gredaz enna. Jesus neuze a lavardas d'ar vuzevien o devoa kredet enna. Ma talc'hit dam c'helenadurez, e ve fod e gwirionez ma diskibien, hag e c'han a vez fod ar wirionez. Hag ar wirionez ar roio deoc'h ar frankis. Respond ar rejon deza, lignez Abraham ez om,
A biskoaz, nombet sklaverdien din dan den. Penaos e lavardez eta, dieb e teufat da vezan. A respond a reas Jesus deza. Egurionez me al lavardor. An neb arda ar peched a zo ur sklav. Ogen ar sklav ne chom ket en ti evit a tau, met ar mab a chom en na evit a tau. Mardoc'h dieb et gant ar mab e vefat dieb egurionez. Gous daran ez oc'h lignez Abraham, met klask ardit ma lakad d'ar mardo o vezan negav ket ma lavard a zigor en noc'h. Ar pez am eus gwelet gant ma zad a lavardan, a c'hui arda ar pez oc'h eus klevet digant ou tat. A respond ar rejon dezan a lavardout. On tad ni eo Abraham. A Jesus a lavardaz dezo. Ma vijech bugale Abraham e rajech oberou Abraham. Bremañ avad e klaskit ma lakad d'ar mardo. Me hag am eus lavardet deoc'h ar wirionez am eus klevet digant doue. Neo ket se en eus gret Abraham. Ober ar rit c'hui oberou ou tat. A respond ar rejon dezan. Ni nom ket beganet diwar gastaouerdez. Non eus nemet un tad, doue. Jesus a lavardaz dezo. Ma vije doue ou tad e karfech a c'hanon. Ardag eus doue ez on eid er mez a deuet. Non ket deuet a c'hanon ma unan, met eo en neus ma c'haset. Perag ne komprenit ket ma lavar. Tre ne c'hevit ket chilaou ma c'homzo. C'hwi zo bugale ou tad, an diaoul, arag youlou ou tad a fel deoc'h ober. Muntreur an den eo bet enez adaleg ar penkenta. An nen neus ket dalchet er wirionez, arag neus ket a wirionez enna. An ini a lavar ar gau, a gomz diouz ar pezez eo. Arag e dad ivez a zo gewiat. Me avad, dre ma lavardan deoc'h ar wirionez, nam c'hredit ket. Piv a c'hanoc'h a broufe war non ur pechet bennak. Ma lavardan ar wirionez, perak nam c'hredit ket. An ini a zo bugel da zoue, a chilaou komzou doue, setu perag nou chilaou et ket. Dre noc'h ket bugale da zoue. Respond a reas ar Yousevien da lavarout deza. Hagen ne manket ar gwir gagnam pa lavardon mezout ur samariat hag ez eus un drugsperet en nout? Neus en non drugsperet ebet, met en ordi ardan ma zad, a c'hui am dizen ord. Evidon avad ne glaskan ken ma c'hlo ar me. Unan a zo a glaskan ezi hag a varn. Egurionez me al lavardoc'h. An neb a viro ma c'homzou ne welo ket ar mardo biken. Bremañ e me ar Yousevien, e welo me eus un drugsperet en nout. Marwet eo Abraham, marwet eo ar brofedet hag e lavardez te an neb a viro ma c'homzou ne danvaio ket ar mardo biken. Abrazoc'h out te eget on tad Abraham hag a zo marvet, eget ar brofedet hag a zo marvet. Evit piv eta e fel dit en em dremen. Respond a reas Jesus. Mar klaskan ma gloar me ma unan ne deo ma gloar netra. Ma zad eo ar o gloar din, an ini a lavardit ez eo outoue. A koulskoude ne an avezit ket. Me avad a an avez an eza. A ma lavarfen ne an avezan ket. E vefen evel d'or, ur gaouiat. Met an aoud ardan an eza, a miroud ardan e lavard. Abraham, ou tad, a dride gant a c'hoant da welout ma deiz. Gwelet en neus a karget eo bet alevenez. Neuze e lavardaz ar Yousevien deza, nach eus ket c'hoaz anter kant vloaz hag a c'heus gwelet Abraham? Respond ar reas Jesus dezo. Egurionez me ar lavardoc'h ar drog da Abraham bezout, me a zo. Neuze e kemerjon mein da sachaou ganta, met Jesus en emguzaz hag a yeaz mez eus an templ. Navet pennat. En ur dremen e welaz Jesus un den dal a baoe c'han e digez. Hag ez iskibien a c'houlenaz outan. Rabbi, piv en neus pechet, emman pe e dut, ma eo bet ganet dal. Respond ar reas Jesus. Nag e dut no deus pechet, met c'hoarvezet eo evit ma vezo diskouezet enna oberou doue. Red eo din keit am a zeo deiz an ezi, seveni oberou an ini en eus ma c'haset. An nonz a zeu, ma ne c'hell den labourat enni. Tra me ma on erbet,
Ez on sklearigen ar bet. O vez an lavaret se tu faz ouz an douard e reas prig an ealo hag e ledas ar priseu ar zao lagad an dal. En ul lavardou dezan, ket en emoalchi e len siloam, ar pez a dalf da lavarout kanat. Mon ar reas eta, en emoalchi, hag e tistroaz o welout. Ogen an amezeien a garde o devoa e welet diagent o c'houlen an aluzon a lavare a neket emma an ini a veze a zezet hag a c'houlenne an aluzon. Darn a lavare emma eo, a darnal neo ket, met un an anvalouta. En avad a lavare me eo, neus e c'houlen jonouta. Penaos eo bet digoret dit da zao lagat, a respon ar reas. An den se a vez gret Jesus an eza, en eus gret fank, hag en ledet war ma dao lagat en ul lavarou din, ket a len silouam hag en emoalchet ni. Edon, en emoalchet, hag e welan. Hag e lavar jon deza. Pellec'h emma an den se, nous on ket, emeza. Degaz a reon dira gar farizianet an ini a oa bet dal. Ogen ur sabad e oa an deiz se, men devoa Jesus gret pri a digoret deza ouz ao lagat. Doz ro ivez e c'houlennas ar farizianet outan penons en devoa at kavet ar gwelet. Mal lavardas, laket en neus din fank war mat dao lagat, en emoalchet on hag e welan. A c'hano en yen eus ar farizianet a lavare, an den se ne zo ket ar berz doue, pe gwir ne vir ket ar sabat. Met ar ewal a lavare, penons e c'helfe ur pecher ober evele burzudou. A dizem gleu a oa ken e trezo. Lavarou da region eta a darret an dal, a te, petra lavardez diwar e ben neus digoret dit da zao lagat, e c'heo ur profet emeza. Ar yuzevien ne gret jon ket ez oa bet dal an den se hag en devoa at kavet ar gwelet ken no devoe galvet e dut. Goulen ar region outo. Hag eo ema ou mab al lavarid eo bet ganet dal, penaos eta e wel brema. Respon ar reaz e dut, ni war ez eo emma or mab hag ez eo bet ganet dal, penaos e wel brema, nous om ket. Pe daoust piou en neus digoret dezan ez ao lagat, nous om ket. Goulenni doutan, oad a walc'h en neus evit komze un an diwar ben. Evel se respontaz e dut gant an aon o devoa rag ar yuzevien. Rag dija ar yuzevien o devoa divizet teurdel mez eus ar synagogen an neb aon zaffe Jesus evel a Christ. Setu perrag o devoa lavaret e dut, oad a walc'h en neus goulenni doutan. Gervel a region evit an eil gwech an den a oa bet dal hag e lavar jon deza. Ro gloar da zoue, ni a war ez eo an den se ur pecher. Emma avad a respontaz dezo, ez eo ur pecher se nous on ket. Un draep ken a ouzon, dal ma oan e wel an brema. Lavarou da region, petra en neus gret dit. Penaos en neus digoret dit da zao lagat. En a respontaz, lavaret em eus d'or dija, a noc'h eus ket chilauet. Perag e fel d'or en klevou da darre. A c'hui ivez a fel d'or don da vezan ez iskibien? Neus e tibun jon dezan malozio hag e lavar jon teo a zo diskib dezan. Ni avad da voizez om diskibien. Ni a ward en neus doue komzet ouz moizez. Met emman ne ouz om ket eus pellec'h ez eo. A respon a reaz an den en ul lavarout dezo. An dras se eo a zo souezus nou fer ket eus pellec'h ez eo goude men neus digoret din ma dao lagat. Gouzout ar reom ne chilaou ket doue ouz ar beherdion. Met an ini a en or doue a garda e volontes, ennes a vez chilaouet gantan. Biskoaz neus bet klevet en divije un an benag digoret e zao lagat d'un den ganet dal. Mar ne vijet ket an den se eus doue ne c'helje ober netra. Respon a region dezan en ul lavarout, pechet out bet ganet pen kilat troat, a te a rafe skol dimne? A teure la region an ezan mes. Klevout ar reaz Jesus e oa bet tolet mes ganto a goveza en em gavet gantan e lavaras dezan, a krediarez e mab doue. Emma a respontas, a piue, otru, evit ma kredin enna. Jesus a lavaras dezan, e welout ar dez, an inia gomzouzit, enez eo. Neus e lavaras e gile, krediardon, otru, hag estouaz diraza. A lavardou da reaz Jesus.
Evit ur varne digez ez on deuet erbet ma. Evit ma welo arre na welon ket, a ma teuio arre a wel da vez an dal. Iniennou eus ar farizianet hag a oa gantañ, hag levas kemense, hag a lavardaz deza. Daoust ta ni ivez a zo tu dal? Jesus a respontas dezo. Ma vijer dal, nou pijek ket a bec'het. Met peguer e lavarit gwelout a reom e chomou pec'het gannoc'h. Degvet pennart. Egurionez me al lavardor. An ini na zeuket dre an nord e krav an davet, met a bin dre ul lechal enez a zo ul ler hag ur forban. Met an ini a zeu e barz dre an nord e o parstord an davet. Dezan e tigor ar porziord hag an davet a glev e vouez. E zavet un, o gervel arda dre o anno, hag e kaz an ez o Hermes. A pen deves laket Hermes e ol arde e kerzen o rog hag an davet a yaouar e lech dre mac'han a vezon e vouez. An dia vezour a vat, neon ket war lech. Ogen te c'hout a reon dioutan dre nan a vezon ket mouez an dia vezourien. Jesus a lavardas dezo ar barda bolense, in a vat ne gomprendjon ket petra oa e gomzo. Jesus a lavardas eta da adarre. Egurionez me lavardor, an olgemen a zo deuet a rog din a zo leurdon a forbanet an ezo, met an davet not eus ket o chilaouet. Me eo an nord, an neb a yelo e barz drezon a vo salvet. Mon a raio e barz hag e zaio Hermes hag e kavo peur van. A leir a vad ne zeu nemet evit c'hwipañ, laza a distrujan. Me a zo deuet evit modevezo ar vuez a modevezo en fonus. Me eo ar pastor mad ar ro e vuez evit e zavet. Met ar go preat, an ini neo ket ar pastor, a neo ket an davet deza, pa wel ar bleiz o ton a zilez an davet hag a dech. Hag ar bleiz a skrap hag a zistol an ezo a beptu. Rag ur go preat neo ken a neo ket techet gant an davet. Me eo ar mesaer mat, hag an aoud ar an ma davet me, a ma reme am an avezez. Evel ma zon an avezet gant an tad, a ma zeo an tad an avezet ganin. A ma buez ar roan evit ma davet. Davet al an meus, a ninket eus a chlozma. Ar rese ivez eo din o degaz e barz. A klevout a rain ma mouez, a nevo neuze nemet ur bagat ur pastor epken. En abek da gemen ma e kar an tad a c'hanon, mar oan me ma buez evit e chemerdout a nevez. Den ebet ne dilam diganin, me derrei ar dan a c'hanon ma unan. Ar galout am eus derrei hag ar galout dech at chemerdout. Setu aze ar gourchemen am eus resevet digan ma zad. Neuze savas a nevez disran e touez ar yuzevian en abek da c'homzouse. A kalz an ezo al lavarde, un drugspert zo enna. Ema o sodi, per agen chilaouet hu. Darna lavad al lavarde, al lavarouse ninket re un den drugsperedet. Daoust hag un drugsperet a c'hell digerdi o daou lagat dan dalet? C'hoarvezout ar deaz e Jerusalem gwell an dedi, hag ar gouan a oa an ezi. Edo Jesus o vont don en templ. Din dan borchet Salomon. En em zastum ar deaz eta ar duzevien en dro deza hag e lavar jon deza. Betek pegoulz etalchi ou speret en entremar. Mar doute a Christ, lavar dimens klerd. A Jesus da respondezo, en lavarde de meus d'or, a negredit ket. An oberdu aran en anno mazad a zo testeni di war ma fen, met c'hwi negredit ket, o vezan noch ket eus ma davet. Ma davet a chilaou ma mouez, a me a an avez an ezo, a gin a zeu war me lech. A rei aran dezo ar vuez parbadus, a biken ken ne dain da gol, a den a ziframmo an ezo eus trema daouarn. An tad hag en deus roed an ezo din a zo brasoc'h eget an ol, a neus ini a c'hell diframma eus tre daouarn an tad. Me a ma zad a zo unan.
Ar Eusebien a darde, as digas as mein evit la beza. Respond ardeas Jesus dezo, kalz ober mad o tonneus mazad am eus diskwezet doch, evit peini eus an ober se am la bezit. Ar Eusebien da respondeza, neo ket evit un oberden vat benag e tolum mein usit, met evit ur blasfem. Dremenem lakes te hag a zo un den da vezan due. Respond ardeas Jesus dezo, daoust ta neo ket skrivet en ou lezen, lavarde dem eus, due doch, margra ar skritur dued eus arde e komze due uto. Hag ar skritur ne c'her ket beza dianzavet, penaos neus ed an inia zo bet santellet gant an tad a kaset erbet gantan e lavardit hu, blasfemiares, dre mam eus lavaret mab due ezon. Mar ne rand ket oberu mazad, chomit eb ma credi, met mar gran, zoken mar ne gredit ket a c'hanon, credit en oberuse, evit ma westfod a machana fot emma an tad en non a me en tad. Klaskardain a dardi kregienna, met enem silla ariaz a dreo daouarn. Enem denna ariaz a dardi en tual dar Jordan, elech ma veze Jan o vadezi pen kenta, hag e chomaz enno. Tu de leiz a zeuaz de gaout. Al lavardu da rein, Jan, gwir eo, nen neus gret beurdu debet, met kemen en neus lavard diwar ben emma a oa gwir. A kalz enno a gredaz enno. On eg vet penat. A bez e oa ur c'hlanvour, Lazar, eus Betania, keriaden Maria, hag e c'hoar Marta. Maria eo an inni e devoa o levet an otru gant eoul c'hwez vad a sechet dezan e dreit gant e bleu. E breur Lazar eo an inni a oa klañv. E c'hoardezet eta a gas a stud da lavarou da Jesus. Otru, setu me o klañv an inni a gardez. O klevout a c'helousse e lavardas Jesus, a c'hlinvet ma ne den ket dar marou, met da c'hloar doue evit ma vo drezan roet gloar da vab doue. Jesus a vad a garde Marta hag e c'hoard a Lazar. Goude bez an klevet kelou eus a c'hlinvetse e chomaz evelato daou zevez el lechmedo. A goude se lavardas des iskebien, deom a darre da vro Judea. Lavarou darreaz des iskebien deza, a rabi neus ket pel e klask e c'hoaz ar Eusebien meinata a c'hanout hag e tistroez di a darde? Jesus a respondas, hag en neus ket daou zeg ur vez deiz, an neb a gerze pad an deiz, ne vez ket o streboti ar a gwellout ar sklerrigen ar ben ma. Met ma vale un an benag en nons, e strebot dre neman ket ar sklerrigen enna. Goude a c'homzouse, lavaras dezo c'hoaz, Lazar, or mignon, a zo kousket. Met mon ar an dezi uni. Neuze lavardas ez iskeben deza, otru, mar dema o kousket evo savetet. Bet Jesus en devoa komzet eus evarou, hag in a grede e komze eus mordet a c'housket. Neuze Jesus a lavardas dezo en skler, maro eo Lazar, hag a baran mordeoc'h ez eus joagan in o vezam nedon ket enno, evit makret fot, met deom de gaout. Thomas, an inia an uer Didymos, a lavardas de gen diskeben, deom ni ivez evit mervel ganta. Mon arias Jesus eta hag e kavas Lazar lakaet erbez a baoe pevar devez. Tost da Jerusalem e do Betania, ur pemzek staden diouti. A kalz eus ar Eusebien a oa deuet da gaout Marta a Maria evit o frealzi diwar ben o breur. Marta eta kerken am a klevas edo Jesus o ton a yeaz dezi an brouk. Maria a oa chomet a zezet er gerd. A Marta a lavardas da Jesus, otru, ma vijez bet amman, ne vije ket marvet ma breur. Met brem a c'hoaz e c'houzon e roio doue dit olge men a c'houlenni diganta. Lavarou da reaz Jesus dezi. A tsevel beu ar raio da breur. Lavarou da reaz Marta deza, gous daran e c'hat savo beu en da sochidigez dan deiz diweza. Jesus a lavardas dezi, me eo an dasach, hag ar vuez, an neb a greden non, a goude ma ve mardo a vevo. Hag an neb a vevo kredi en non ne varvo ket da virviken. A kredi a rez an drase? Ja, otru, emezi. Kredi ardan ez eo te a Christ, mab doue, an inia oa da zon erbedma.
Goude lavardout an drase ez e askuit, hag e c'halvas Mari e c'hoard en ur lavardout dezi e kus, erdu eo ar mestr, ha da c'hervel arda. Hag I kerken a klevet a savas buan hag a zeuas betegenna. Rag ne oa ket deuet c'hoaz Jesus e bard a geriaden edo bepred el lec'h met devoa Marta diambrugen an neza. Neuze ar Iusevien hag a oa ganti en ti ouze frealzi pa wel Jean Mardia o sevel prim hag o vont ermez a euliaz an nezi en ur sonjal edo o vont ar bez da wel a enno. Maria eta a dal mat e gwezaz el lec'h met o Jesus pa welaz an neza a gwezaz e arz e dereit hag al lavardaz deza. Otru, ma vijez bedamman, ne vije ket marvet ma breur. Jesus pa welaz an nezi o linva, a givez o linva ar Iusevien a oa deuet ganti, a skrijaz en esperdet hag a voestra fulliet e unan. Peler, emeza, or c'heus e laket. Otru, ar dispont John, deus, a gwell. A Jesus da wella. War se ar Iusevien da lavardout, selit na begemen e kare an neza. Met darn an nezo a lavardas, ne hele ket emma hag en eus digordet daou lagad an dal ober na vije ket marvet emma. Jesus o skrijan a nevez ennan e unan a zeuas d'ar bez. Ur c'heu e oa an neza gant ur men o stouva warna. A Jesus da lavardout, lamid ar men kuit. Marta c'hoar an inimaro a lavardas deza. Otru, c'hoez far zo dija ganta a rag ar pevarde devez eo bremañ. Jesus a lavardas dezi. A nemeus ket lavardet dit e weli, ma kredes, gloar doue. Tenna ar rejon eta ar men kuit, a Jesus o sevel zaou lagad war zuan neu ar lavardas. Tat, benons a lavardan dit, o vezam ma c'heus ma chilaouet. Me avad a ward am chilaouez a tau, met komzet emeus en abeg dan dut a zo en drodin, evit ma kredin ez eo te a c'heus ma chaset. A goude bez an lavardet an drase e kriaz a voez kreu, Lazard, deus ermez! A diouztu e teuaz ermez an inimaro, liamet e dreit hag e zaouarn gant liet tennou hag e ben paket gant el lienen. Jesus a lavardas dezo, di liamid an neza hag el lezit davant. Neus e karzeus ar Iusevien a oa deuet da gaout Maria o welout ar pez en dova gret Jesus a gredaz enna. Met iniennou an nezo a yaz da gaout ar fardizianet da lavardout dezo petra en dova gret Jesus. Neuze an arveleien hag ar fardizianet en em vodaz en ur c'huzul a lavardout ar reign, petra a reom, rag an den se ar da kalz a vurzudo. Mar lezom an neza evel se, e credo an ol enna, hag e teuio ar romanet dal zistruja hag on lec'h santel hag or broat. Unan an nezo, Caifaz, hag a oa bellek meur ar bloase, a lavardas dezo. C'hwi, avat, n'ouz or ket diouz netra. Ne gomprenit ket ez eo gwelloc'h deoc'h e varfe un den epken evit ar bopl ken eget ne dafe da gol ar broat a bez. Ne lavaras ket kemen se an nezan e unan, met o vezan ma oa bellek meur ar bloase e tiu ganaz e oa Jesus o vont da vervel evit ar broat. A neo ket evit ar vroad epken, met c'hoaz evit bodan e unan bugal e doue bet skigne da beptu. A daleg an devez se tiviz jogn e lakad da vervel. Ar rak se Jesus ne dae ken a wel dan dud e touez ar Iusevien, met a c'hano en em denaz er vrodost dar gweler d'urger anouet Efraim, hag enno e chomaz gant ez iskebien. Tost e oa pask ar Iusevien, a kalz a dud eus ar vro a savas da Jeruzalem a rog ar pask den em c'hlanat. Klask ar rein Jesus, hag e lavardin ken et rezo o vezan en templ, petra a sonj d'or, daoust ta ne zeuio ket dar gwell? Ogen an arveleien hag ar fardizianet o devoir roet urs mar goufe unan benak pelleredo den diskleria evit ma c'helgen kredgi enna. Echuom gant ur beden evit breiz. Breizis, kouezom d'an daoulin, hag ep falgaloni, pedom Jesus da gemer truez ouz ur broni, breiz diskardet, ur pilet ne beutoc'h askedo. Wardo douar c'hor nawak, na daval e vezo. Breizis, pedom a galon,
Ma voat savet breis, en I herd evel gwechal, gant e yez hag e fei, eb fei gristen brouioù ne c'hellbe a urzbet, eb brezonek, ken nebet ne c'hellbe a breiz ebet.